Bueno, chicas, se realizó la fiesta retro organizada como Perros y Gatos. Cuéntanos un poco cómo fue esta experiencia, primera experiencia. No, la verdad que re gratificante para nosotras porque fueron un montón de personas y bueno, y todos los que le preguntamos la pasaron genial. Así que nada, re contentas y esperamos hacer otra. En este caso, ¿cuántas personas más o menos fueron, Eli? Fueron más de 300 personas, que bueno, lo cual es un número espectacular para nosotras. La verdad es que la incertidumbre estaba porque, bueno, justamente no teníamos experiencia en este tipo de eventos y quizás fue arriesgado hacerlo en pleno invierno. Pero bueno, la verdad es que la gente nos sorprendió para bien. La gente, como bien decía Vicky, bueno, pide otra más. Ustedes con lo recaudado también les alcanza como para ir solventando algunos gastos. Sí, sí, lo recaudado está bastante bien como para solventar nuestros gastos, principalmente de veterinaria, eh, siempre y cuando no surja alguna cirugía de urgencia o algún imprevisto. Sí, nos pedían otra y bueno, vamos a poner fecha ahora para agosto. ¿Cómo fue la fiesta? O sea, ¿con qué se encontraba la gente cuando llegaba a la fiesta? ¿Solamente música? ¿Había más cosas? Me estuvieron contando algo por ahí. No, bueno, teníamos una cascada de chocolate que al ser nuestra primera no sabíamos cómo lo iban a tomar, si les iba a gustar o no. Y la verdad que la gente se acercaba y comía, les encantó. Después tuvimos, bueno, un par de... y pusimos una mesa con cotillón para que se saquen fotos, para que disfruten. Así que había bastantes cosas. O sea, que no era solo la música, sino que también No. estaba ambientado en fiesta retro. Sí, sí, por supuesto. A las mesas les pusimos discos de vinilos y después hicimos una decoración también con eso. Así que tratamos de estar acordes a la fiesta. Sí, sí. Y bueno, y contanos un poco de la música también. Venía DJ Cacha. Sí, toda la gente re conforme, pasó de todos los géneros, la verdad que 80, 90, 2000, la pasamos re bien nosotras también, así que un éxito y obviamente en la próxima él va a estar presente. Bueno, recién hablábamos también un poquito con los gastos que tienen. Esto entonces alcanza, digamos, para ir solventando ahora, pero independientemente de esto, siguen con otras actividades. Sí, sí, nosotros aparte esto nos sirvió para darnos cuenta que puede seguir funcionando, pero complementamos con la feria. Obviamente eso queda De manera estable. claro, exactamente, porque es algo que a nosotras nos sirve, que nos acomodamos para poder hacerlo, entonces, y la gente la verdad que siempre colabora, entonces nos pone contentas y nos sirve muchísimo. Así que son las dos cosas complementadas. Si hay que agradecer a alguien, no sé cómo fue la participación también de ustedes, porque me imagino que, bueno, previo a la fiesta deben haber estado trabajando y mucho, ¿no? Sí, sí, también bueno, agradecerle a Nino, Mariela y a la gente del Club Social que estuvieron re pendientes todo el tiempo. Agradecer a Alicia Lisi y Meli Argaña que nos ayudaron a vender entradas y también bueno, a Andrea Buffarino y a toda la gente que nos fue a ayudar a la decoración de lo que fue el salón ese mismo día. Y bueno, también a Ulises Riquelme que estuvo vendiendo en la radio. Bueno, chicas, entonces quedamos al aguardo de una próxima fiesta. ¿Sí? Sí, sí, en agosto. Ya vamos a estar largando la fecha. Déjennos con las castraciones masivas ahora, pero después de eso ya vamos a estar ordenando todo.